Okay, maupay nga aga muli, mga kabugtoan. It's good to be here. Bisan nagbababagyo, we cannot stop, can't stop worshiping and praising God. Amen. So praise the Lord for this opportunity. It's always been my pleasure and privilege to bring you God's word again. We pray that God will continue to speak to us today. Hallelujah. If you have your Bibles, I would invite you to open it with me, to turn with me to the book of Hebrews, chapter 5. Hebrews chapter 5. This morning, we now come to the third of the five warnings in the book of Hebrews. This is our series. The book of Hebrews have five warnings. An una, warning against drifting away. Ikaduha, warning against unbelief. And our passage today is warning against immaturity. Okay? This is a very important passage because there is warning here. Pag may warning ngani, importante talaga ito, mga kabugtoan. Because it reminds us of what we are going to do. Okay, di ba? If you want to drive a car, o, dapat maaram ka han mga signs and mga warnings sa mga roads in order for you to reach your desired destination. Same is true with our spiritual life. Kailangan mahibaro kita han mga warning sa aton mga kinabuhi. That has been recorded in His book, in His word, because this is important. An mga warnings, important ito for those who sincerely or seriously want to follow Jesus. If you are serious with your walk with the Lord, napaka-importante an warnings kay ito permi an maghahatag ha aton han direction. Kay di ba, many times in our lives nga danay diri kita namamati, diri kita nasunod han mga paalala han Ginoo. But thank God for the warnings. Amo ito an maghahatag ha aton han direksyon kon papaano kita mamuhay dinhi ha kalibutan. Warnings are reminders, di ba? Admonition, notice, announcement. Sa Tagalog, babala, paalaala. And warnings are reminders that indicates a possible or impending danger or problem or any other unpleasant situation. So, napaka-importante an warning kay mga reminders ito hiya, mga kabugtoan. If you see warnings in the book, in the Bible, take it, study it. Because may-ada ito karuyag ipasabot han Ginoo ha imo mga kinabuhi. So, the purpose han warning ha Bible is to encourage us to pay attention to the Word of God and obey it. Kaya this morning, I want to preach the message entitled Warning Against Immaturity. Nagguti an font. Okay, if you still remember, mga kabugtoan, in the first warning, the writer of this book pointed out the danger of drifting away from the word because of neglect. Gin-point niya, an iya first warning, an danger han backsliding because han pagpapabaya. Okay? So, an una pa la, we are already reminded for that warning nga may-ada talaga danger han drifting away from the word because of neglect. In the second warning, The writer explains the danger of unbelief or danger of doubting the word because of hardness of heart. And this morning, mga kabugtoan, the writer talk about spiritual immaturity. Kon may-ada physical immaturity, may-ada liwat spiritual immaturity. Okay, let's read Hebrews chapter 5, verses 11 to chapter 6, verse 3. Okay, ada na kamo? Let's read Hebrews chapter 5, verses 11 to chapter 6, verse 3. We will be reading from the New International Version. We have much to say about this, but it is hard to explain because you are slow to learn. In fact, though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you the elementary truths of God's Word all over again. You need milk, not solid food. Anyone who lives on milk, being still an infant, it is acquainted with the teaching about righteousness. But solid food is for the mature, who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil. Therefore, let us leave the elementary teaching about Christ and go on to maturity, not laying again the foundation of repentance from acts that leads to death and of faith in God, instruction about baptisms, the laying on of hands, the resurrection of the dead, and eternal judgment. And God permitting, we will do so. May the Lord bless the reading of His Word. Mga kabugtoan, did you know that it is possible for a Christian to stagnate in her or his spiritual life? Yes, it is possible for Christian not to grow or to stop his spiritual growth. So, posible han usa nga Kristohanon nga umundang or mag-stop an iya growth. And of course, if a Christian stop his spiritual growth, it is a proof of immaturity. So, pag an usa nga Kristiyano waray na tumubo han iya spiritual journey, han iya spiritual life, han iya relationship with the Lord, that's a proof that that Christian is experiencing spiritual immaturity. There can be period, mga kabugtoan, that a Christian has stopped spiritual development. Or at any time, mga kabugtoan, a Christian is either progressing or regressing. At any given time, an Kristohanon, sometimes nagpa-progress, sometimes nagre-regress. Natubo, danay napaatras naman. So, posible ba ito? Nga usa nga growth han Christian, forward or backward? Of course, it could be possible, mga kabugtoan. Posibleng posible hiya. To stop growing is to be in an abnormal spiritual state. Do you agree with me? To stop growing is to be in the abnormal spiritual state. Same is true with the physical. Amen? Pag an physical growth na nimo nagdepekto or waray na magtubo an imo physical life, abnormal talaga ito. If you have a children nga diri na nagtutubo, 10 years old na, baga-baga la gihapon hiya han 1 year old, ano an imo angay buhaton? Ano an imo angay buhaton? Of course, mga kabugtoan, kailangan mo na talaga magkonsulta han doktor. Kon an imo spiritual life diri na naggo-grow liwat, Ano an imo kailangan buhaton? Thank you na la. So, the same is true, mga kabugtoan. Kon nakikita mo nga an imo life diri na naggo-grow, you have to consult your leader or imo bugto kon ano an maupay buhaton in order for you nga mag-grow uli. Because this is really the goal of every Christian. It is the desire of God that every Christian should grow in her or his spiritual journey. Dapat talaga, mga kabugtoan, maggo-grow it usa nga Kristiyano. Spiritual stagnation results when one does not push on into maturity. I repeat, spiritual stagnation results when one does not push on into maturity. Natatabo an spiritual stagnation kon it usa nga Kristiyano, waray na gud talaga plano nga mag-grow pa hiya. Di ba? In our physical life, an aton gud talaga desire, aton physical life, nga magtubo kita, mag-grow kita, not just in stature, but also in aton mga panhunahuna, ngan hin even han aton mga action. Di ba? Aton talaga ito desire. Siguro, diri ka maruruyag kon an imo physical growth, an imo mental growth, maluya or diri natubo. Di ba? How much more an spiritual, because this concern of our eternal destiny. Di ba? Mas pa, mga kabugtoan, nga tagan naton han atensyon, tagan naton han importansya an pagtubo han aton espiritual nga kinabuhi. Because spiritual growth is a choice. You are either want to grow or not to grow spiritually. It's a choice, mga kabugtoan. Imo ito pagpipili, pagpipili ito han usa nga Kristiyano kon hiya karuyag mag-grow or not to grow. Amen ba, mga kabugtoan? So, if you want your spiritual life to grow, may paraan. At saka marami talagang paraan. In fact, damo an aton ginpa-practice sa church kon paano kita mag-grow han aton spiritual journey dida ha Ginoo. Amen? Magbasa Bible, mag-devotion, mag-journal, attend cell groups, attend services, attend trainings. Damo an aton mga gin-design nga mga spiritual activities in order for us to grow spiritually. So, if you are healthy han imo spiritual growth, of course, it's not hard, mga kabugtoan, to exercise hini nga mga spiritual exercise. Diri talaga makuri. Makukurian la talaga, mga kabugtoan, it usa nga Kristiyano pag-attend or pag-join han mga spiritual activities kon it usa nga Kristiyano unhealthy. Di ba? Physically, makuri kita maka-perform han aton mga task dinhi ha kalibutan, aton work, pag-eskwela, trabaho, or ano man nga mga trabahoon ha panimalay. Kukurian kita if we are physically unhealthy. Di ba? Makuri talaga. The same is true with spiritual things. Makuri talaga paghimo han mga spiritual exercise if you are not spiritually healthy. That's why kailangan mo talaga maghimo han pamaagi. Damo an mga pamaagi, damo an paraan kon papaano kita mag-grow. Of course, damo liwat an paraan kon papaano diri liwat kita mag-grow. So, it's our choice. It's your choice, mga kabugtoan. If you really want to grow, if you really want to develop your relationship with God, serious ka han imo salvation, maghihimo ka talaga han mga pamaagi, han mga ways kon papaano ka mag-grow. That's why you are always encouraged to have your journal. Mas maupay an nagjo-journal kay that's one way of your spending time with the Lord. Through journaling, God will spoke to you, will speak to you personally through His Word nga imo gin-journal. That's why napaka-importante. We always encourage to take time in journaling, mga kabugtoan. An aton ngani ginbuhat, three times a week na la, no? Nagjo-journal pa kamo? Nagkukurian na kamo pag-journal? So, mga kabugtoan, let's be serious with our walk with the Lord. Napaka-importante, damo an aton mga ways kung paano la kita mag-grow spiritually. If a Christian stay or remain in a baby state, mga kabugtoan, this is a very dangerous state to remain in. Amen? Dangerous. You know why? Because without spiritual growth, mga kabugtoan, without spiritual development, we cannot be sure that we have the life of Christ in us. Kon waray spiritual development ha imo kinabuhi, we cannot be sure that we have the life of Christ in us. To the point nga magda-doubt ka na han imo salvation. That's why it's always been a reminder to all of us, especially an cell group, mga kabugtoan. Kay an cell group, aadto didto an discipleship. You were taught and trained to become a disciple. An church, waray dinhi ha hall, aadto ha cell group an discipleship. To be a disciple is to become a true follower of Christ. And discipleship is teaching people how to live the kingdom of God. Amo ito, kaya ayaw niyo ig-neglect an cell grouping, mga kabugtoan. Didto ka iti-train how to become disciple because the Lord Jesus want to raise up disciples. He does not want to raise up members in the church only. He want to raise up disciples. Amen, mga kabugtoan? Without spiritual development, mga kabugtoan, makuri, diri na kita sure kon anak pa ba talaga kita han Ginoo. The same is true, mga kabugtoan, with the physical realm. Maaram kita that a child is alive and healthy kon hiya makikita naton, kon nakikita naton, mga kabugtoan, an signs han life with normal growth, mga kabugtoan, pattern of growth and development. Di ba? Makikita naton kon an tawo, an bata, normal kon nakikita naton an iya pagtubo physically. Di ba? And this can also be applied, mga kabugtoan, in physical, in spiritual realm. Pareho la kon imo kikitaon, mga kabugtoan. If you want to grow physically, you have to eat food, of course. Balanced food. The same is true with spiritually. Kailangan mo talaga kumaon han pagkaon han espiritu, which is the Word of God. Kon makaon ka la han imo, papakaunon mo la an imo spiritual life once a week, every Sunday, diri ka talaga ma-grow. Mga kabugtoan. Ako, I always read my Bible. I always read 8 to 10 chapters every day. Every day. 8 to 10 chapters. Siguro maggahin ka la ada han 15 minutes ha imo pagmata nimo, magbasa ka dayon han Bible, makakabasa ka han durudamo, di ba? Hadto an akon goal, matapos ako pag-read han Bible once a year. Tapos ako. I think yana nga panahon bangin diri na. Mas nakag-read na ako han 8 to 10 chapters every day. So, mag-i-increase dapat, dapat mag-grow talaga kita. Especially mga preacher, mga kabugtoan. Number one requirement sa mga preacher is reading. Read books. So, ayaw kita kahubya pagbasa talaga. That's one way of feeding our spiritual life. Amen. Kaon, kaon. Ayaw pagpagutoma it imo spiritual body, it imo inner man. Don't worry, diri ka ma-high blood. Waray hito high blood. Okay, mga kabugtoan, don't neglect feeding your spiritual life because it concerns of our eternal. Amen? Kon maluya talaga kita magpakaon hit aton spiritual life, we will find it hard to do spiritual exercises. Makuri talaga. Same is true with physical. Makuri it akon physical. Makuri ako maka-perform because an akon physical diri na hiya okay. Pero an spiritual, makusog. So, gintatagan ko han mas importante an akon spiritual life because it concerns of eternal. Amen? So, mga kabugtoan, dapat wise na kita yana nga ada na kita nangangalagad na ha Ginoo. Amen? If there is a continual refusal on the part of a professing Christian to push on into maturity, mga kabugtoan, siguro, waray na talaga dida ha iya an kinabuhi nga aada kan Cristo. This was the exact problem han mga Israelites, the Hebrew Christian in whom this book was written. Amo ini an ira nagin problema. Diri hira sensitive. In order for us, mga kabugtoan, show why it is possible for a Christian to stagnate on her spiritual journey, in his spiritual life, mga kabugtoan, we need to understand the background of why this book was written. Kailangan mo talaga, mga kabugtoan, mahibaro ka han background kay ano ini nga Book of Hebrews ginsurat. This was written to the scattered Christians, to the Hebrew Christian who were undergoing persecution. Because, mga kabugtoan, ini nga mga Hebrew Christians, they were persecuted, ginpe-persecuted, they were severely persecuted, they were afraid to join han mga gathering sa ira community because they were persecuted. So, that's the reason an ini nga author, hini nga writer, hini nga book, nagsurat hiya just to encourage them. In fact, this is a warning to remind them that not to go back, because many of the Hebrew Christians were thinking about return back to their old religion of Judaism. Nagpaplano na hira pagbalik ngadto han ira old religion and turning back Christ. They come out of Judaism and profess Christ as their personal Lord and Savior. Yet, because of intense social persecution, many were thinking of returning back to their old religion. Karuyag na nira bumalik ngadto han ira dati nga religion in order for them to be accepted once again in their community. That's why this book was written to warn this Hebrew Christian of the devastating result of turning from Christ back to Judaism. So, maaram na kita, mga kabugtoan, kun ano an severe consequences it usa nga Kristiyano nga umundang pagpangalagad ha Ginoo. We all know that, mga kabugtoan. And that's why it's good nga may-ada kita mga nababasa, na-studyhan nga mga warning sa Bible para ma-awaken kita, mga kabugtoan. Hini dinhi nga aton passage, the writer was about to begin his explanation about the heavenly priesthood of Christ. But an writer, nakita naton, mga kabugtoan, that the writer is not sure that the reader was ready of what he is going to teach. Nakita niya nga diri pa ready an mga reader, ini nga mga Hebrew Christian, han iya dapat itutdo. An tawag ngani ini dinhi ha Hebrews chapter 6 verse 12, an tawag hini dinhi nga condition, spiritual apathy and laziness. So may pagkahubya na hira, di na siguro hira nagbabasa han Bible. Amo ito an mga manifestation, mga kabugtoan, hit usa nga Kristiyano nga nagre-regress na, nag-stop na an iya spiritual growth. Waray na appetite han pagbasa han pulong han Ginoo. I hope waray ha aton hito dinhi. Amen. May appetite pa ba kamo? Dapat la, mga kabugtoan, dapat we have to be spiritually alive always, mga kabugtoan, so that an mga spiritual exercise, diri ka kukurian. Amen? So, pag iyo spiritually weak ka ngani, sugad hito yana nga nag-iinuran-uran, nagbibinagyo. Damo talaga an mga bakante nga mga lingkuran. Di ba? So, an tawag ito, spiritual apathy and laziness. This is, the writer of this book, nag-encourage hiya hini nga mga Hebrew Christian. Nasiring hiya ha verse 12, "We do not want you to become lazy." So, this is an encouragement also to all of us. "We do not want you to become lazy, but to imitate those who through faith and patience inherit what has been promised." You know what, mga kabugtoan? Israel wanted to go back, always wanted to go back to Egypt. And as a result, the whole generation failed to inherit what God has promised to give them. You know the story, di ba? Whole generation, waray hira makasulod han land of promise. Kay naghinubya na hira pagpangalagad ha Ginoo. So, amo ito an usa nga lesson naton. You know what? If you study the book of Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, makikita mo didto an mga journey han mga Israelites. An ira spiritual journey, an ira physical journey. Makita mo dida, the reason why the whole generation failed to possess the land that God has promised to give them. Makikita mo hira, damo an mga reklamo, di ba? Pagkaon la, reklamo. Amo na la ini nga pagkaon. That's why, if you read those books, four books, makikita mo talaga an mga Israelites always wanted to go back to Egypt, to go back to the land of bondage, the land where they were in danger physically and spiritually. Sugad hito an ira senaryo, mga kabugtoan. Kaya amo ito an nangyari ha ira. They failed to receive what God has promised to give them. They were safely delivered out of Egypt, but they never enjoy the promised rest in Canaan. Safe an ira paggawas, pero waray hira mag-enjoy han promise. Kay ano, waray hira, the whole generation died in the wilderness. So as also spiritually, mga kabugtoan, pag nagpabaya kita hin aton walk with the Lord, hin aton mga spiritual exercises, we will find ourselves nga maluya na kita. Pag maluya na pa gud it usa nga tawo, makuri na talaga. Makuri na. Take note, as a pastor, damo na an akon na-encounter, na-experience nga mga tawo nga nag-backslide. Nakukurian na talaga hira pagbalik ha Ginoo. May-ada ko na-meet dida han last month adto. Naawod na hiya pagbalik. Naku, damo an mga churches. If you really want to be serious with your salvation, damo an mga simbahan. Di ka angay maawod. Para ka la makapagpadayon pag-alagad dida ha Ginoo. Mga kabugtoan, this is really a reminder, mga kabugtoan, para ha aton. We believers, mga kabugtoan, today can also make mistakes, which will always result to spiritual immaturity. Nagreresulta ini, an pagkahubya han paghimo han mga spiritual exercises, it will always result to spiritual immaturity. Amen? What then are the marks of spiritual immaturity? In our passage today, mga kabugtoan, the writer lists at least four marks of spiritual immaturity. Okay, take note. Number one, slowness towards the word. Tama, verse 11. Nasiring an writer, "We have much to say about this, but it is hard to explain because you are slow to learn." You know what, mga kabugtoan? The writer was about to explain the heavenly priesthood of Christ. Karuyag na niya an, kumbaga, mga mature teaching na dapat an iya itututdo. Nasiring hiya didi, "We have much to say about this." About this, an mga matured nga mga teaching na. But kuno, it is hard to explain because you are slow to learn. I think waray mga slow to learn ha SFCA. Amen? Mga meaning, they lack understanding or lack of intelligence. Mahina an loading. Diri nakakaintindi. May-ada ba ito dinhi? Ba, waray gud, waray liwat. Baga di gud la ako natuod nga may-ada. Waray gud talaga. Kasi ini nagin problema hini nga writer han Book of Hebrews. May-ada pa, damo pa sana an akon karuyag igtutdo ha iyo, pero parang diri kamo ready. That is unable to listen to the word, unable to receive it and act on it. Amo ito nagin problema han mga Hebrew Christian. So, ganito an ira problema. They were hearing words without giving attention to what was being taught. They were hearing but not grasping or applying truth to their experience. Ha? Namati ngani hira, pero diri nakakaintindi. Nasiring didi, lack of understanding, lack of intelligence. They were slow to learn. You know what, mga kabugtoan, may-ada ako personal experience. Way before, diri pa ako nagpapastor. Diri pa ako nagpapastor, nagsi-cell group na ako, nagba-Bible study na ako. Didto dapit may igbaw han SSU. May-ada didto family nga nag-open han Bible study. Bug-os hira nga mga family. An husband, ngan an wife, ngan an may-ada hira four children. So, every Thursday, napakadto ako ha ira, nagtututdo ako han Word of God. An problema talaga, after han amon discussion, waray man la hira nagku-question ba. Imagine, nag-cell group ako ha ira for about 8 months. 8 long months. Waray question. Nasiring man ako, ini nga klase han mga Kristohanon naman kuno hira. Kasi tikang hira ha iba nga simbahan. Umiwas didto han usa nga simbahan, nakita ako nira dida, nakita nira nga ako nag-graduate na ako Bible school, nagkuan hira ako, nag-request han Bible study didto ha ira. No, siyadto, nakikita ko ha ira talaga makuri makaintindi. An wife, graduate hiya han education. An mga anak, college na. Yet, waray mga question. Kay ako bagan, hinunahuna ako, nasiring man ako, diri kaya okay an akon pagtutdo? Actually, ini nga, di ba, nagba-Bible study ngani ako, pirmi ko ito ginre-reiterate an importance han Bible study. Kasi para an imo audience magkamay-ada interest. I hope iyo liwat ini ginhihimo ha iyo mga cell groups, especially kon may mga bag-o dida. Kasi para mag-interest it usa nga tawo han spiritual nga mga butang. Na-remember niyo ano an mga importance han pag-study han Word of God? It's enable us to know God. It's enable us to know our purpose. It feeds our spiritual life, then it's enable us to go to heaven. Pero in spite of that, waray la gihapon. Why? Because these people are slow to learn. Hain na hira yana? Bumalik na hira ngadto han old nira nga religion. Kita ko na hiya, nakuradang na. Bumalik na talaga. Imagine. So, amo ito an danger han mga mahina an loading. Diri nakakaintindi. Salamat, waray hito dinhi ha SFCA, mga kabugtoan. Yeah, one of the first symptoms of spiritual regression or backsliding, mga kabugtoan, is dullness or slowness towards the Bible. Uninterested of the Bible. May-ada ba dinhi ha iyo diri interest, waray interest pagbasa han Bible? Aw. Di ba? Diri interesado. Cell group is dull, preaching is dull, Bible study is dull. Sugad ito. Waray interest, na-attend man. Pero waray ngay-an interest. Kit-on naton an Pinoy version. Pinoy version, oh. Nasiring an Pinoy version. Marami pa kaming sasabihin tungkol sa bagay na 'to. Pero mahirap 'yun i-explain sa inyo kasi ang slow niyong umintindi. That's a Pinoy version. May-ada kami ito Bible. Marami pa sana kaming i-explain sa inyo. Ha? Tungkol sa bagay na 'to, pero mahirap 'yun i-explain kasi ang slow niyong umintindi. Siring han sapit, slow ka ba umintindi? Every time nagbabasa ako hini nga Pinoy version, sige, nakatawa. Number 2, mark of spiritual immaturity, inability to share. Take note, han aton yana, hini nga mga four marks of spiritual immaturity, bangin natatabo ito ha imo kinabuhi. Slow to learn, I think, diri, ano. Ngayon, adi na kita didi, adi. Pamati kamo, pamati, mga kabugtoan. Slow to learn, diri, ano. Adi. Inability to share. Siring han verse 12. In fact, though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you the elementary truths of God's word all over again. You need milk, not solid food. Grabe, mga kabugtoan. Ngayon, the ability to share the word of God to others is a mark of maturity. On the other hand, the inability to share the word of God to others is immaturity. Ngayon, nagsi-share ka na ba? One point. Of course, you cannot share what you do not have, di ba? You cannot give what you do not have. I think, Pira ka na ka bulan, ka tuig nga naglilingkod dida, I think damo na talaga an imo nahibaroan. Or diri ka nakakaintindi. I think waray, diri nakakaintindi. Then, usa nga sign of spiritual immaturity, he or she is unable to share the Word of God. Inability to share. Of course, not all Christian have the oath of teaching, but all can share what he have learned from the Word. Amen ba? Siguro ngatanan diri kita, waray kita talent han pagtutdo. Ako, diri ako teacher. Iba ha iyo, diri mga teacher. Pero ngatanan kita, may-ada kita guts para makapagtutdo han pulong han Ginoo. Amen? So, tigamni niyo ini. I think pag-uli niyo niyan, magti-think na kamo. Laka, immature pa ngay-an ako. Nasiring dida pa gud an writer, "You need milk, not solid food." Ay gatas pa an angay nimo kaunon. Huh? Nakita niyo, mga kabugtoan? Of course, mga kabugtoan, one of the hardest lesson a children must learn is the lesson of sharing. So, an mga bata talaga, makuri makag-share. An immature Christian liwat, makuri liwat makag-share an Word of God or ano. Kasi immature. Nakita niyo? An bata, aroi la, diri talaga mahatag. Bihira an bata nga mahatag ha imo, bihira. Basta an karuyag, an bata kasi selfish, karuyag niya para la ha iya. Sana diri sugad hito it usa nga Kristiyano. Amen, mga kabugtoan. Take note. An mga, the Hebrew Christian, an mga Christian nga kon diin ini nga libro ginsurat, saved na hira, na-save na hira long before. Pero, diri pa hira nakakapagtutdo han pulong han Ginoo. That's why amo ini gin-address. Kasi, diri ka man talaga isi-save ni God kon diri ka niya gagamiton. Ano an purpose nga gin-offeran ka ni God han salvation? Sige daw. Anong purpose? The reason kasi waray na hi Jesus. Of course, He will be coming back para kitaon an aton mga ginhimo while we are here on earth. Amen, mga kabugtoan ba? They were experiencing a second childhood. Second childhood. Di ba? It could also happen to us, mga kabugtoan. Kit-on naton an Pinoy version. Adi na la kita ha Pinoy version. Diri nga, verse 12. "Dapat sana by this time, mga teachers na kayo. Pero hanggang ngayon, kailangan pa rin kayong turuan ng mga basic lessons tungkol sa salita ng Diyos." Galing, ano? Amo naman talaga iton language yana, di ba? No, iyo mga istorya, para bati ako, diri gud straight nga Waray-Waray. Diri, may mga English-English gihapon. So, mas maupay ada ini yana na nga aton gamiton yana nga generation. Nasiring, dapat sana by this time, oh, para bati kita. Dapat sana by this time, mga teachers na kayo. Pero hanggang gayon, kailangan pa rin kayong turuan ng mga basic lessons. Ano an Tagalog han basic lessons? Diri ngani da kaw maaram, ano? Di ba? Maupay na la nga may-ada na Bible. Sige, kon nahuhubya kamo han iyo King James, ini niyo palita. Di ba? King James Version. Maupay, mga kabugtoan. Dapat sana by this time, mga teachers na kayo. Basahon naton otro. O, otro naton pagbasa para clear ha iyo. Dapat sana by this time, mga cell leaders na kayo. Di ba? An nagtututdo ha aton han Word of God dinhi, mga cell leaders. Come on. Niyan pag-ulo, dapat mag-open cell na ako kay bangin tawagon nga immature. Di ba? Dapat mga cell leaders na hira. Kaya ngani, one of the mark, a clear mark of immaturity is the inability to share God's word to others. An aton style dinhi han mission, diri pagtuktok han mga bablay. Cell group, as simple as that. Mas maupay. An pag-cell group, it's a manifestation that you are a disciple of Christ. Amen? Amo ito an proof nga ikaw disipulo ka ni Kristo. Amen, mga kabugtoan? Kit-a la naton an purpose han aton kinabuhi. Na, for God's pleasure, that's worship. Imbubuhat ito naton? Yes. Di ba? Number two, God's family. That's fellowship. Imbubuhat ito naton? Yes. We always have our fellowship services, cell groups. That's fellowship. Every time we gather, that's fellowship. Number three, we were created to become like Christ. Asya iton aton goal, ma-transform an aton kinabuhi into the image and likeness of Christ. Di ba? Hadto parahubog ka yana, tag-usa na la. Amen? Nagbabag-o an aton kinabuhi. Number three, that's, natatabo ito ha aton, yes. Natatabo ito na ha aton, unti-unti na. Waray ko na, sitak libot-libot it Catbalogan, waray naman ako nakikita didto may mga irignuman. May-ada pa ba? Baga waray naman. So, ibig sabihin, nagta-transform na kita. Number four, you were shaped for serving God. That's your ministry. That's why dinhi ha church, gini-encourage an mga believers to join a ministry. Amen, mga kabugtoan? Natatabo pa ito? Diri ngatanan. Take note, mga kabugtoan, amo ini an purpose it aton kinabuhi. Pag kulang, is you are in danger. Number five, we were made for a mission. An aton mission, pag-cell group. Okay, in Jesus' times, in Jesus' days, an ira mission adto, nagnanak hira han mga balay, han mga doors. Door-to-door evangelism. Ba, mas makaarawod ito buhaton. Kaya-kaya ito niyo? Magdo-door-to-door kita? I think diri ito niyo kaya. Na-experience ko ito han amon mga mission, SOS. Grabe, damo an imo ma-experience nga mga pagmumura, rejection, damo. Kasi makuri, an aton gin-design han church, an aton mission, cell grouping. Mag-cell group. That's your mission. Dapat balance it aton kinabuhi. If you really want to be serious with your salvation, your relationship with the Lord, dapat ini nga lima nga purpose han imo kinabuhi manifested ha imo life. Take note of this, mga kabugtoan. Dapat manifested ha imo. Diri la kay worship, fellowship, transform life. Diri la ito. We were created for a mission. We were shaped for serving God. That's why may ministry ka, gin-encourage ka nga mag-join ka han ministry. Oh, diri ka didi ma-out of place, may ministry. Kon ano an imo talent, didto ka ibubutang. So that makapamuhay ka han purpose-driven living. Amen, mga kabugtoan? So, take note of this, mga kabugtoan. Dapat namumuhay ka han sugad hini. Okay, mga kabugtoan? Ngadto na kita han ikatulo. nga mark of spiritual immaturity. A baby food diet. Siring didi, verse 12b, "You need milk, not solid food. Anyone who lives on milk, being still an infant, is not acquainted with the teaching about righteousness." Mga kabugtoan, only those who have teeth can enjoy meat. Amen? An may mga tango la an nag-i-enjoy pagkaon han karne. Sige daw, kaon daw karne, diretso tulon kon mag-enjoy ka. Di ba diri ka mag-i-enjoy? An may tango la, waray naman ada, waray pa man ada dinhi may mga kuan. Di ba? The writer defines milk as the first principles of the oracle of God. Ano ito, di ba? Gin-mention didi ha chapter 6, verse 1 to 2, di ba? Repentance, faith, baptism, laying on of hands, death, and resurrection. Amo ito an first principles of the oracle of God. The meat of the word is the teaching about the Lord's ministry now in heaven as our high priest. Kasi ito dida an meat. Ano ito nga meat? Ministry and mission. That's the meat. Tututdo na sana ini nga writer han tithes and offering, pero balik na la hiya ngadto han why we need a Savior. Kay diri nakakaintindi. Grabe. An writer, karuyag kita nimo, verse 11, the writer want to give meat, but the reader were not yet ready to receive it. Diri pa hira ready. So, pabalik na liwat, mga kabugtoan. An meat, mga kabugtoan, of the word refers to what Jesus Christ is now doing in heaven. Amen. We begin our Christian life on the basis of His finished work on earth. We grow in our Christian life on the basis of His unfinished work in heaven. As believers, mga kabugtoan, damo pa an aton mahibabaroan han earthly life ni Jesus here on earth. But it will not stop there, mga kabugtoan. Dapat mag-grow kita. We must go into spiritual progress, mga kabugtoan. Make spiritual progress. We can only do this and learn about Christ's priestly ministry in heaven. Tan-awon naton an Pinoy version. "Solid food na sana ang kinakain niyo. Kaso hanggang ngayon, gatas pa rin ang kailangan niyo. Yung mga taong gatas pa rin ang kailangan para mabuhay, mga bata pa sila at hindi pa nila alam kung ano ang tama at mali." Amo ito dida an nagin problema hini nga mga Hebrew Christians. Kuan pa talaga hira, immature pa talaga, because when Christianity spread during the time of the apostles in the book of Acts, persecution arose. Nagsi-cell group na hira sana, nagsi-cell group na hira, nag-church na hira, may mga churches na hadto ha mga balay. But because of the persecution, nag-scatter hira. Waray na. So, an resulta, waray na spiritual feeding. Waray pa hadto mga Bible siguro. Kulang pa hadto mga Bibles. Waray, nag-stagnant an ira growth. Kaya, according to verse 11, nagba-backslide na hira. They were planning to return back to their own religion. And verse 12, of course, because an kulang an ira kahibaroan han pulong han Ginoo, they couldn't share the word to others. As a result, number 3, kailangan talaga ira gatas pa. They need milk, not solid food. Asya ito an ira pa kinahanglan ha ira mga kinabuhi. Solid food na sana ang kinakain ninyo. Solid food talaga ang ginbutang, ano? Kaso hanggang ngayon, gatas pa rin ang kailangan nyo. Yung mga taong gatas pa rin ang kailangan para mabuhay, mga bata pa sila. So siguro, makaraot talaga for a Christian nga tatawagon kita nga mga bata pa talaga kita. Ano an manifestation hit usa nga Kristiyano nga bata pa? Madali umuba, di ba? Hadlokon. Ano pa? Damo, damo an mga to name it, damo talaga. So, pag gatas pa ngani an kinakaon hit usa nga Kristiyano, amo ini an matatabo ha iya. 30 years old na, nasiring didi, still live with his mom. Ito la gihapon. Naka-diaper la gihapon. Tapos an katurugan, adto la gihapon ha crib. O, dako pa gud an iya tsupon, ano? Grabe, kay dako naman niya. Grabe talaga, mga kabugtoan. Amo ito matatabo. Ayaw naman niyo pagtinawayan iyo mga bugto nga baga. Number 4 na kita, last na, matatapos na kita. Unskillful in using the word. Nasiring ha verse 14, "But solid food is for the mature, who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil." Nasiring ha Pinoy version, "Pero ang solid food para 'yon sa mga malaki na, sa mga taong na-train na para malaman ang mabuti at masama." Amen? As we grow in the Word, mga kabugtoan, we learn to use it in our own lives. Amen? Pag in-apply naton an Word of God ha aton mga kinabuhi, magkakamay-ada kita, mai-exercise an aton mga spiritual senses. Amen? Ngan, will develop our spiritual discernment. Madali ka na maka-discern. Madali ka maka-discern han temptation. Di ba? Madali na. Anything. Pag spiritually healthy ka, madali ka maka-discern han mga butang nga diri okay, diri approve ha Ginoo. Amen ba, mga kabugtoan? As we feed on the Word of God and apply it in our daily lives, our inner spiritual senses get their exercise. Ang resulta, magiging strong ka na. Alert, enthusiastic, so easy for you to attend spiritual activities. Madali la. Makuri talaga an spiritual activities kon you are spiritually weak. Makuri talaga. Makuri talaga pag-journal, pag maluya it imo spiritual life. Makuan, mahubya. Pag-church, mahubya pagsimba. Labi na kon may bagyo, makuri talaga. So, amo ito, mga kabugtoan, an manifestation. Apostle Paul called this exercising ourselves unto godliness. An matured Christian, madi-detect niya, madi-discern niya an mga doctrine. Madi-discern niya, pero an mga immature believer is doctrinally undiscerning. Makikita nimo. In fact, may-ada na ito didi natabo. An mga waray hira maka-discern han mga wrong teaching. That's why, napalid hira, ano natabo ha ira na, waray na makapadayon. Because they were still spiritually immature. So, kailangan naton magpakusog, mga kabugtoan. Join spiritual exercises, mga kabugtoan. May-ada seminar ha Tacloban yana nga, I think next year. I hope nga tanan kita. Kasi ka, maupay hiya talaga nga seminar. May nagsiring na ha akon, waray pa exact or definite nga date. Pero maupay hiya nga nga seminar kasi an concern niya nga teaching an solid food na. Solid food. So, advantage ito ha aton, mga kabugtoan. An immature believer, emotionally unstable. Amo iton makikita nimo han mga immature believers. Emotionally unstable, operating on his or her feelings. Feelings la an nagma-matter ha iya. Fearful, insecure, amo ito an natatabo. Personality follower. Pagluya han cell leader, luya liwat ikaw. Kasi personality follower la. Amo iton manifestation han immature Christian. Emotionally unstable, diri permi okay. May mga times nga, many times diri okay. That's emotionally unstable. Okay, mga kabugtoan, I think may natutunan kamo, mga kabugtoan, han aton yana sermon. The ability to discern between good and evil is a vital part of Christian maturity. Nasiring adi nga quote, "Maturity is not measured by age. It is an attitude built by experience." And that is true. Pwede ka magin immature bisan idaran ka na. Kasi maturity is not measured by age. Amen? Mga kabugtoan, these are the marks of spiritual immaturity. Slowness toward the word, inability to share the word, a baby food diet, unskillful in using the word, mga kabugtoan. Mga kabugtoan, there is a call to spiritual maturity for God's people. No one can escape coming into the world as a baby because that's the only way to get here. But it is tragic, mga kabugtoan, when a baby failed to mature. Di ba? No matter how much parents, grandparents love to hold or cuddle a baby, it is their great desire for the child to grow up and enjoy a matured adulthood, mga kabugtoan. God has the same desire for His children. He calls us to go on to maturity. His word says, "Therefore, let us leave the elementary teaching about Christ and hold on to maturity." Let's bow our head in prayer. Father, we're so thankful once again for your word today. Thank you for revealing to us, O God, an mga butang nga kailangan pa namon matutunan in our journey, in our walk with you, Panginoon. There are warnings of spiritual immaturity here nga diri pa namon nabubuhat. Our prayer, Lord, that ikaw po, buligi kami, Ginoo, nga mag-manifest na ini ha amon mga kinabuhi. Lord, we want to live a life nga pleasing ha imo atubangan. I pray, Lord, that you will continue to empower your people through your word, Panginoon. Thank you so much han imo word yana, Panginoon. Ingatan mo ito ha amon mga kasingkasing, and our prayer, Lord, nga ma-apply ito namon ha amon mga kinabuhi. Continue to bless your people, O God. Continue to guide us. We are very much willing, Panginoon, pabuhaton, buhaton an mga butang nga imo karuyag namon buhaton. Thank you so much, O God. We bless you. We honor you, Lord. Thank you. We love you. In Jesus' name, amen.